Bonjour. Aujourd'hui, je vais faire du boucané aux petits pois. On va voir ça, boucané. Déjà là, ça fait bouillir un instant. Voilà les boucanés. Elles sont belles, hein ? Boucané. Boucané, sheminé, avèk la présion valé. Boucané, sheminé, avèk la présion valé. Boucané, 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 avèk la présion valé. Boucané, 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 pa avèk la présion. Avèk in bwat ti poi valé. Ah bon ? Kanal Austral, lé mazistral. Bonjour zot tout, hein. É mi èspèr zot va bien aprésié le ti kari boukané ti poi. Ti poi boukané. Boukané, sheminé, avèk ti poi li valé. Ouais ! Bon, mintnan, mi sava, mi va mont azot boukané ti poi. É pou alé avèk sa, konm dab, hein, dé troi ti tomat, kat ti tomat, dé troi gous lay, in bout zinzanm, in gro zoignon ke va ashé, va préparé. In ti pé le tin, in ti pé le tin, du thym qui vient du jardin de Pascal Papou. Merci à vous pour le thym. Après, sel, luil, du sel et de l'huile, ça va partir là-dedans. Maintenant, je vais prendre les boucanés pour mettre dans la cocotte pour faire bouillir. Là, c'est un peu mon main. Voilà. J'ai une cocotte, une jolie cocotte, hein. Kaki kui dan cocotte. Je mets les boucanés dedans. Je mets les boucanés dedans. Boucané dan cocotte. Aïe, là. Mettre de l'eau. Alors, on va faire. Rins in kou, hein. La rins in kou. La rins in kou boukané, hein. Ah oui. Dan le cocotte, de le cocotte. La rinsé. É mintnan, mi mèt de lo bien. La, sé de lo. Mi fèrm ali. Je ferme ma cocotte. Sé in kokot de teknik ankor pou fèrm sa, hein. Le kokot la, sé in kokot té flat ali, hein. La, ma trouv son gran, moin, la. Ah, mi tak ali. Ékout sa. Aïe la. La, mi sa alim de fé, mi mèt ali o fé. J'ai le feu qui est là. J'ai allumé le feu. Regarde le petit feu. Mon platine est allumé. Platine Dix, mon vinyle, il chante là, hein. Et je mets la cocotte dessus. Quelques minutes. É lé zafèr, nou retrouv azot talèr. Ok ? Big up Kanal Austral, Kanal Austral est magistral, c'est la meilleure télé de l'île de la Réunion et du monde entier. Regardez, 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 ne soyez pas rassasiés de regarder Kanal Austral avec moins de dents. Quel train ça ? Jean-Claude Coindin, bonjour. Ah bon ? Il est l'heure de commencer la cuisine. Il est l'heure de faire cuire ce boucané et le petit pois. J'invite à la mettre boucané dans une cocotte pour bouillir. La fini bouillir. Li lé la. Li lé dan, la fine rinsé tout. Lé prop. La, mi sa koup ali par morso. La, mi sa koupé pou pouvoir le faire frire et le mettre dans les petits pois. Fé kui ali, alor, an fin de kont. Un petit big up à tout le monde, tous les gens qui regardent Kanal Austral. Tu vois, mi koup ali konmsa, mi koup ali la. Koup ali dan ti poi. Sa san bon. Sa san tro, tro bon. Zot la vi koman ma koup ali. Ma fine koup an ti morso. Voilà. Très joli le boucané. Sa fé frit ali. Je vais le faire frire. Ma marmit i shof. Je vais mettre un peu d'huile. Je mets un peu d'huile. Je mets pas trop d'huile, hein. Un petit peu d'huile parce que le poulet, il fait frire le boucané. Le boucané est gras aussi, de toute façon. Un petit peu de l'huile. Et quand mon huile est chaud, je viendrai mettre. Bon, ben la, mi sa komans fé frit le boucané. Parske luil lé antrin shofé dan la marmit. É, ben, le tan mon marmit i shof bien, la. Fé in ti big up, Mami Charlette. Mami Charlette, bonjour. Mami Charlette, bisous. Bonne journée. É rogard mi bien koman i fé kui manzé. Mami Charlette, mi koné ou gingn fé kui myé ke moin. Mé, tiens bon, ansanm. Alor, la, mi sa fé frit mon boukané. Lé bon, ya. Ékout sa, koman sa shanté, in. Ékout sa, koman sa shanté. Ékout sa. Ou antann ali ? Li la pa shant konm i falé, mé li shant kanmèm. Li la pa shant konm i fo, mé li shant kanmèm. É si lé méyèr, li shant konm moin, parske li shant tro, tro, sur le toit demoun, vol demoun partou. Voilà, mi sa lès boukané gingn in ti pé la koulèr. Ah, de luil i komans vol partou si moin. Zot i antann ali pété la, zot i antann boukané pété. Mous, bèl, li pwa, li pwa. Zoli, san bon é tou. Bon kalité boukané, sa. La, li sanz in ti pé koulèr apré, la. La, gayé. Trankil. Mèt tout zoignon, mèt tout lo zafèr dedan, mé la sé kui. Alor, sa fé, la, li lé bon, boukané lé bien kui ladan, in. La, la manièr ma fé frit ali la, normalman, li lé bon, in. Mi pa mèt zoignon. Je mets les oignons. Je mets les oignons. Mi mèt zoignon. La. Konmsa, li pèt, li va pèt moin, moin. La. Mélanz bien le tout, la. Mi lès lé zoignon gingn son kont dan luil sho. Je laisse les oignons gagner son compte dans l'huile chaude, zot i voi sa. Ah bon. La. La, sé kui in ti pé. Oui, mé avèk li. Alor, bin, le tan lé zoignon i kui in pé, mi sa fé in ti big up kèlk pèrsone ki suiv Kanal Austral, i èm rogard Kanal Austral. Mon ti papié, té la. Mi mark le non parske apré mi oubli. Alor, néna in mésyé i sort. In mésyé i apèl Sinama Valiamé Georges Marie-François. Li abit laba an Frans, réjion parizièn, Maisons-Alfort. Alor, big up aou parske la di amoin toultan ou gard Kanal Austral, ou lété an vakans a La Rényon. É bin, tout fami i kontinié de rogard Kanal Austral. Koté, li la di amoin, di Jean-Claude Coindin bonjour pou ou. É ma di ali bonjour pou ou. Apré, mi oi néna osi Raïssa. Raïssa Makeba, EAZ. Li abit dan le sid. Big up ali. Apré, néna osi Mirella, Mirella Milom. Mirella Milom. Atann, koi ? Ouais, Mirella Milom. Big up aou, la maman de Lola, la chanteuse à la voix de fée. La voix lyrique, la. Apré, néna osi Guylaine Mimine. Bonjour aou. Big up aou. Ou rogard Kanal Austral. Simon Samlor, li lé an Frans, dan l'Hexagone. Kamionèr. Big up ali. In shantèr osi. Apré, néna Tofer é Margot. Tofer é Margot. Tofer, sé le bonom de Margot, shé Margot, sa. Néna in ti snack, sé in vié 400 Condé laba la, Condé 400. Bin, mi fé azot in big up. Tofer, big up aou, fréro. É mi kontinié a tourn mon marmit. Mi tourn mon zoignon. Voilà, mon zoignon la bien kalié, bien gingn son kont. Plis ke boukané osi la gingn bien son kont. Voilà. Lé zoli, lé tro zoli. É, la, zot i alé akoté sa la, akoté, zot i vé manz sa dirèkteman. La, la, mi sa mèt la, mi sa mèt lo, lay, zinzanm. Nou va mèt in ti grin piman dedan, dé ti grin, dé ti grin, rien ditou. Zis pou la mèt in ti zafèr pou fé in pé lo gou. É voilà. Zinzanm. Atann manzay, atann manzay. Atann manzay, té. Voilà, mi mélanz ali. É lodèr inkroiyab. Alé la. Zot la vi koman la shanz koulèr, lé boukané avèk lé zépis dedan. Zot i voi. La. Konmsa la, mi larg. Mi sa mèt in ti grin sèl, in ti grin sèl. In ti grin de sèl, in ti pé de sèl i fo. Ay la. La. Apré, koman fine mèt lo sèl la, mi sa mèt lo tomat èk lo tin. Ayi la. Lo tin èk lo tomat. La mi lès ali kui. Talèr mi mèt poi. Mi sa mèt poi in instan. Mé an atandan, an atandan, mi kouv ali in ti pé. Mi kouv ali. É mi sa la mon ti poi. Vien gard amoin. Mi roul mon ti poi. Mi roul lo boi ti poi é mi zèt dolo. Mi gard pa dolo, hein. Je garde pas l'eau. Moi, j'ai jeté tout l'eau qui était dedans. Apré, mi sa mèt dan in pasoir, mi rins in ti kou. Ayi la. Atann, mon zay. Pèrd pa rien. Ayi la. In ti kou dolo vit fé. Konmsa, pa bezoin tro fé, hein. Zis pou tir lo gro sos konsèrvasion. Lo gro sos konsèrvasion, hein. Mé sinon sa, mi sa bès in pé mon fé. Mi gard in kou mon marmit kanmèm, pou voir kèske sa fé ladan. Parske sa vit lo fé la. Mé in fé la, vréman, ou vèy pa li, li kui tout zafèr vit fé. Bon. Lès mon tomat bien désann. Talèr mi mélanz. La. Talèr mi vien mèt mon ti poi. Tout à l'heure, je viendrai mettre le petit pois. É mi sa rod in ti lintèrmèd de mizik pou fé. Kanal Austral, le magistral. La cuisine créole, le meilleur du monde. À La Réunion, le manger, c'est le meilleur du monde. Le manger, c'est la base. In ti big up bann péi la. La Martinique, Guadeloupe, Guyane. Parske banna i gingn Kanal Austral. Osi Saint-Pierre-et-Miquelon, Pacifique, avec Tahiti, les îles autour, l'Hexagone, c'est pas la peine de le dire, parce que là-bas, il y a déjà Kanal Austral, chaîne 410, la box Orange. Ok, les amis ? Et puis, ben, quel côté encore il y a Kanal Austral ? L'océan Indien et Madagascar, hein, parce que là-bas, c'est la clé. Madagascar, la clé, là-bas, on a toutes les bonnes affaires qu'ils diffusent partout. Et puis, ben, Kanal Austral, il faut le suivre toujours. Et maintenant, sa rod in ti mizik pou fé lo tan mon, koman, lo boukané i kui avèk lé tomat, fé in bon sos avan mèt lé ti poi. À tout à l'heure. Ah bon. Boukané ti poi, la pou kui laba, Kanal Austral, i fé sa pou zot oté. Boukané ti poi, la pou kui laba, Kanal Austral, fé kui sa pou zot oté. Boukané ti poi, ouais ! Kanal Austral lé mazistral, ouais ! Alon rogardé, ah bon. Ouais, pé. Apré lo ti mizik, li té mèt dan nou louk in kou lo marmit, hein. Alor, zafèr sa va dousman, lé valab. Zoli, hein ? Ah, li fé. Ah non, lé tro zoli. Tro zoli, tro zoli, tro zoli. In rougay, in rougay boukané. Sof ke sa mèt ti poi dedan. Ayi. Bon, la, mi sa mèt ti poi. Je vais mettre le petit pois. Ah la la, lo zafèr sa ni la. Sa ni dedan la. La couleur, il est beau. Là, je prends le petit pois que j'ai rincé tout à l'heure. Je mets dedans. Je le mets un peu partout comme ça dessus. Ah. Mi sa mèt in fon dolo, konmsa li na fé pa, in fon dolo, in fon dolo. In fon dolo, hein. Regardez vous-même, in fon dolo. Aïe la, asé. Maintenant, je le laisse cuire. Je le laisse cuire. Je reviens tout à l'heure. Après ça, je vous dis bon appétit. Ah bon, kosa sa. In ti loukaz pou voir si sé bon. Normalman, on diré sé bon, hein. Normalman, sé bon. É nou rogard kan mèm. Bon, sak i fo. Non. Sa kui bien. Normalman, sé bon. Voilà, sé bien avansé. Donk, mèm zot i pé an jijé par la koulèr. Lo ti zo la détashé, nou voi lo ti zo, la viann la sort dési. Sa vé dir ke lé bien kui. Ankor dé ti minit, apré lé bon. In ti, lo tan mi fé in ti big up ankor dé troi moun. In ti big up a Serge Florence, i abit an Frans. Li èm vèy Kanal Austral, li èm vèy Emilien. Big up aou, si ou oi amoin. Fernand Savoni, big up aou. Apré, kisa ankor ? Marinette Cello. Tout sipòtèr Paris Saint-Germain, big up azot. Tout sipòtèr Marseille, big up azot. Konmsa, apré batay, apré ralé pousé, ouais. Épi, bin, viv la vi ! Avèk Kanal Austral, tout zafèr lé bon. Alor, nou roulouk ankor in kou. Ah bon. Ala. Alor, lé pa zoli ? Sé pa bo tousa la, lézami ? Voilà. Tro gayar. La, li lé kui, in. É rès zis mèt do ri o fé. Mèt do ri o fé, apré atak ali. Bin, la dsi, mi di azot bon apéti. Bon, lo kari lé fé. Lo ti poi, boukané ti poi, lé fé. Zot i voi, la tékstir, lé bo. La fritir lété bèl. Tout lété korèk. Bin, big up Kanal Austral é bon apéti zot tout. Ouais ! Ah bon.